Guys, phaiya tini khe makha koktang boya, kothoma boya, kaisa mwnwi kothok kok, norok bagwi bahai jani wngno saimiya, tini ni mwnwi kothokni kok wngkha bo, chini Tiprajwk rok buphuru ni simi sari kanlai, sari kanlaimani buphuru ni simi abono twi nokno kisa sana muchung kha. Tiprajwk rok sari kanlaimani rignai borok kanyaui. Abo hwnkhe omo hai, abo jephuru bo 79-80 son rogo ta, 1979-80 son rogo a somoi a jug rogo a jora rogo no besirbak chini borok rok sari kano. Khe sari kanmani khe omo hai, salsa misilo thanglai khe hwno Agartala o. Hwnkhe chini Tiprajwk rok besirbak aguli nukya kwrwi diba, Rajakhor aguli nukya, Agartala nukya. Khe borok twima bo naitwi rignai bo sutwi hin thangkha ta. Misil bo thangkha, Agartala bo naikha, ahai ta. Hwnkhe chini borok bo kwrwi ba, abono no bazaro kano, abono nogo bo kano, hwnkhe ba tai abo mwnam swnam wng sinai bwla haiya da. Hwnkhe abo khe misilo thanglaikha hwnkhe, wanjwkma rok bai dalokjak twi wngwi achuk laijak kha pho, hwnkhe Tiprajwk khe bwskango, ukologo khe wanjwkma. Hwnkhe ba je nogo ri kanwi, thuwi, kanwi thumani abono no kanwi thangjak khe hwno, bwsani swtwijak rignai tei kana bo kwrwi ba sui bo ranliya ba, abono kai thangkhe swtwi he khe swtwi bura he khe wng tongkha ta. Hwnkhe wanjwkma ukologo achuk kha pho. Hwnkhe Tiprajwk bwskango hwnkhe swtwi bahai heksa mankha ta, hwnkhe abo se tamo hinkhe hin saida man. Debbarma pasra gondo kore hinwi adikhai chini Tiprajwkno bengai phu. Bujikha? A bukumu thubui tikhe, "Debbarma pasra gondo kore," hinwi adikhai mukumui konorwi thangkha phu katiui. Hwnkhe o je hinjaknaini logi tai khoroksa Tiprajwk bo khe kisa pora gwnang, kok wanjwi kisa buji tenai ahai ta. Thik thik. Bo bo tong pho, hwnkhe hinkha ta, "O bai, o wanjwk tamo hwnwi thangkha, chini oro bukumu thubui khar thangkha," hinwi sakha hwnta. A hinjaknai khe. Hwnkhe sakhe pho, "Oma, abo ba wngkha ta Debbarma pasra gondo kore hwnma ba Tiprajwk rokni rignai mwnam hwnwi hinmani se," hwnwi sakha ta. "Pa, pari, Tiprajwk rignai khe mwnam, wanjwk rokni sari khe bwswk motom sla," hwnwi hinkha ta. Hwnkhe sidu bwswk motom, motom sunya di ta, hinwi sakha ta bobo. A Tiprajwk tei masa pora gwnang khe. Khe kubuino bini bwskang thangkha, wanjwkma achuk phurkha, bo bini achol kisisano nai motom sunya di kha ta. Naimung kubuino abi motom pho jip jip. Sar bai sujak ba sar bahai bo motomo. Tei borok ba sen ba sarwi tubu hwnkhe sen bo bahai motomo hwnkhe ba. O bong sari khe mon motom tite. Aboni borok chwngno Debbarma pasra gondo kore hinkhe na. Tini simi tai rignai borok kanliya sari bang kansinai hinwi. Aphuru mani simi se o 1979-80 sonokni simi se Tiprajwk rok sari kanani chol wngwi thango takhorok bukhorok. Norok saidi manmaya saimaya. Abo aphuru sida Anando Ashram sari hinwi tong, ongkhor laikha, Benarosi sari hinwi ongkhor laikha. Anando Ashram sari, Benarosi sari, Onusondhan sari, abi gabi sari ma kan laikha, susi bwlam twi lainai jat, ulni sari chikon, abo kwsap ta, aborokno kan laikha. Tiprajwk rok rignai borok jotono sokomai khe ba, school o porinai rok swk se sari kanwi pori laisio. Rignai borok se kanlai liya. Sari kanwi no pori laikha, sari kanwi no nini town bondoro thanglaikha, rignai borok kwswi kwrwi kha. I abo hing thangkha ta jora rogo. Gama khe rignai borok kanlai ya wngwi sari kanlaimani jug. Somoi ta a kokno nono samani. A wanjwkma pho, "Debbarma pasra gondo kore," hin thangkho, abi bukumu thubui ta, "Debbarma pasra gondo kore," hin thang da, abino mwkhang phusuk changkha. Abi te thang, "Debbarma pasra gondo kore," hinwi bukumu thup thang kha, Tiprajwk lachijak kha hwnta. Hwnkhe aphuru atwi khe naikha hwnkhe, chini borokni rignai swtwi bura bahai ba, sujak ya ba, senok sarjak ba mwnam ta. Hwnkhe chini borok rok ba, butua buka rok ba, abono no wanjwkma rokni sari khe motomo Tiprajwk rokni sari, Tiprajwk rokni rignai khe mwnamo hwnwi, aphuru simi se sari kanlainani chol wngo takhorok bukhorok. Hambai swkma phaidi, haikhe norok bahai wngjakha norok ano naiwi aboni kok philok ridi. Hambai norok mwkhai teibo ang abo hai mwnwi kothok kok rok tubui tongo malai phirano.